Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» тугдӕттӕн станцӕимӕ иумӕ сарӕзта акци «Два добрых дела», зӕгъгӕ. Мадзалы сӕйраг нысан Бӕдойты Зӕринӕйӕн баххуыс кӕнын. Акци ахӕсдзӕн иу мӕйы бӕрц. Куыд бархионтӕн, афтӕ хицӕн адӕймӕгтӕн дӕр сӕ бон у ӕрбацӕуын туг раттынмӕ. Цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдон схардз кӕндзысты сывӕллоны сдзӕбӕх кӕнынмӕ. Абон адӕмӕн сӕ бон у тугдӕттӕн станцимӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ скӕнын дыууӕ ахсджиаг хъуыддаджы. Фыццаджыдӕр баххуыс кӕнын сӕ тугӕй адӕмӕн, рынчын адӕмӕн, иннӕмӕй та цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсой сӕ тугӕн, уыдонӕй баххуыс кӕнын мӕнӕ гъер акци уый фӕдыл кӕнӕм. Нӕ фонд кӕны уыцы Зӕринӕйы, Бӕдойты Зӕринӕйӕн ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ уыцы ӕхцатӕ сӕ бон уыдзӕн уымӕн раттын. Нӕ республикӕйы акцийы бацархайынмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Се хсӕн уыд фыццаг хатт туг дӕттынмӕ чи ӕрбацыд, ахӕмтӕ дӕр. Ацы хъуыддагмӕ бацыдтӕн фыццаг хатт, уый тыххӕй мӕ федтон ӕй интернеты ӕмӕ мӕ фӕндыди баххуыс кӕнын истӕмӕй, мӕ бон цы уа, уымӕй.